Komemorasaun Loron Nasionál Funsaun Públiku adia ba loron 25 fulan Setembru tinan ne'e iha Gleno. Liuhusi konferénsia imprensa iha Salaun Funsaun Públiku Tersa ne'e, Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio da Silva Guterres dehan, tinan ne'e komemorasaun Loron Nasionál Funsaun Públiku labele hala'o iha loron aban, maibé adia ba loron 25 fulan Setembru iha Gleno, tanba períodu preparasaun eventu lubuk ida sai hanesan razaun. Nia hatutan, razaun ida mak deklarasaun lutu nasionál ba eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo ninia mate. Durante semana ida labele organiza atividade desportivu no atividade seluk ne'ebé planeadu ona. Tinan ida-ne'e, komemorasaun koletiva labele halo aban. Ami deside atu komemorasaun koletiva ne'e, hanesan acara puncak ba komemorasaun ne'e sei monu ba dia 25 de setembro iha Gleno. Razaun tanba sá mak ami altera ne'e, tanba iha períodu preparasaun ne'e iha eventus lubuk ida maka sai hanesan razaun. Por ezemplu, ida maka lutu nasionál, deklarasaun lutu nasionál ne'ebé ke foin daudauk la'o ho ita-nia líder, nia eis-prezidente doutór Francisco Lú-Olo ninia mate. Entaun, iha durante semana ida ita labele organiza atividade desportivu ka atividade seluk ne'ebé ke ita planeia ona. Razaun segundu, tanba iha tempu badak, iha fim do mês ida-ne'e, tanba foufoun ami atu tau ba iha fim do mês, dia 4 de setembro, inísiu tinan, fulan Setembru nian, maibé iha períodu ida-ne'e, ita hotu, ha'u hanoin entidade barak sei envolve iha selebrasaun ka ou preparasaun atu simu urna Amu Bispu sira-nian, husi ne'ebé ke Dom Martinho, Dom Jaime Garcia de Goulart, mai husi liur. Entaun, depois de halo komunikasaun ho entidade sira ne'ebé ke responsavel ba ida-ne'e, katak husi fim de agosto to'o 10 de setembro, ita sei konsentra atu simu urna ita-nia bispu sira-nian. Entaun, tanba ida-ne'e maka, depois de enkontru altu nivel entre entidade haat ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Komisáriu KAK, Inspetór Jerál Estadu, ho PDHJ rasik, iha semana kotuk, ami deside atu adia loron komemorasaun pontu kulminante ne'e ba iha dia 25 de setembro. Depois enkontru altu nivel entre Prezidente Funsaun Públiku, Komisáriu KAK, Inspetór Estadu, inklui PDHJ rasik, deside adia loron komemorasaun. Períodu ida-ne'e mós entidade barak sei envolve iha preparasaun simu urna Dom Martinho da Costa Lopes. Komisaun organizadora sei kontinua organiza eventu desportivu, hein katak ho tempu ne'ebé altera, sei fó espasu bele organiza didi'ak ba atividade selebrasaun Loron Nasionál Funsaun Públiku. Liuhusi konferénsia imprensa ne'e fó hatene ba entidade hotu katak, iha loron 15 fulan Jullu, entidade ida-idak bele komemora Loron Funsaun Públiku tuir ida-idak nia kapasidade ka tuir ida-idak nia intensaun, hanesan halo limpeza ka husu misa. João Fátima, STL News.